M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Takulandirani mu programu inanso pano pa Tilankhule na Ambuye. Pamene tikupitiriza kusinkhasinkha za mawu a Mulungu mu sabata ino, Lamulungu la 28 Pachaka. Ndipo mawu athu alero akutikumbutsa zakufunika kwake kothokoza, komanso zakufunika kwake kumvera Mulungu. Mawu oyamba akuchokera mkalata ya Paulo oyera kwa Aefeso mutu 1 ndime ya 15 mpaka 23. Amene akutiwerengira mawu oyamba ndi achisomo Jester kuchokera ku Our Lady of Loreto, Campton Park mu Archdiocese ya Johannesburg m'dziko la South Africa. Mawu a mthenga wabwino akuchokera mu mthenga wabwino wa Luka woyera mutu 12 ndime ya 8 mpaka 12. Amene akutiwerengira mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Frank Lazalo Phiri kuchokera ku St. John Paul II Chitedze Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a mkalata ya Paulo oyera kwa Efeso. Ndamva kuti mukukhulupirira Ambuye Yesu ndiponso kuti mumakonda anthu a Mulungu. N'chifukwa chake sindileka kuthokoza Mulungu chifukwa cha inu. Ndimakukumbukirani m'mapemphero anga, ndipo ndimapemphera kuti Mulungu wa Ambuye athu Yesu Khristu, Atate a ulemerero, akuninkheni Mzimu Woyera, amene adzakupatsani nzeru nadzaulula Mulungu kwa inu, kuti mudziwe kwenikweni. Ndimapemphera kuti Mzimu Woyerayo akunikireni m'mitima mwanu, kuti mudziwe zimene mungathe kuyembekezera kwa Mulungu amene adakuyitanani. Ndimafunanso kuti mudziwe kukula kwake kwa ulemerero ndi madalitso amene Mulungu amalonjeza kupatsa anthu ake. Ndiponso ndikufuna kuti mudziwe mphamvu yake yopirira muyeso imene ikugwira ntchito mwa ife omukhulupirira. Mphamvu iyi ndi yomwe ija yolimba koposa imene Mulungu adayigwiritsa ntchito pamene adaukitsa Khristu kwa akufa, nadzakhazika ku dzanja lake lamanja m'dziko lakumwamba. Adadzakhazikika pamwamba pa mafumu onse, aulamuliro onse ndi akuluakulu onse akumwamba, ndiponso pamwamba pa mayina ena onse amene anthu angawatchule nthawi ino kapenanso nthawi ili nkudza. Mulungu adagonjetsa zonse kuti zikhale pansi pa mapazi a Khristu, ndipo adadzakhazika pamwamba pa onse kuti akhale mutu wa mpingo. Mpingowu ndi thupi la Khristu, ndipo ndi wodzazidwa ndi Khristuyo, amene amadzaza zinthu zonse kotheratu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mu mthenga woyera monga analembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, ndithu ndikunena zoona, aliyense wondivomereza pamaso anthu, inenso Mwana wa Munthune ndidzamuvomereza pamaso pa angelo a Mulungu. Koma aliyense wondikana pamaso pa anthu kuti sandidziwa, inenso Mwana wa Munthune ndidzamkana pamaso pa angelo a Mulungu kuti sindimdziwa. Aliyense wonena zoyipa Mwana wa Munthu, Mulungu adzamukhululukira, koma wonyoza Mzimu Woyera ndi mawu achipongwe, Mulungu sadzamukhululukira. Akadzakutengerani ku milandu ku nyumba za mapemphero kapena kwa mafumu ndiponso kwa akulu aboma, musati muvutike nkumati, kaya tikayankha bwanji? Ndikanena chiyani? Popeza kuti Mzimu Woyera adzakudziwitsani pa nthawi yomweyo zimene mudzayenera kunena. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu
Khristu. Mawu athu alero nagwirapo poyamba chiganizo chimodzi choyamba chimene chili mawu oyamba chicha, kapena kuti mizera yoyambirira itatu inayi. Poyamba Paulo akuti akuthokoza chifukwa cha chikhulupiriro cha Khristu aku Efeso, akuthokoza. Misa kapena kuti Eucharisten pa Chigriki ndiye kuti kuthokoza. Ndiye Paulo atamva zazikulu zimene zimachitika pakati pa Khristu aku a Efeso, akuthokoza Mulungu, akuthokoza. Ndangati ife timatilikandira zinthu lero timakhala nawo mtima wothokoza ochepa. Ena timaganiza kuti ndimene zinena kukhalira, koma kuti ndizoona kuti zimene kukhala dero ayi, kuthokoza. Ndi amene ndife amene tili makolo, kodi makolo athu timawathokoza potipatsa mphatso ya moyo? Kodi makolo athu kusonyeza kuthokoza kwathu timachitira zotani? Kodi nkangati kamene timapita mwina makolo kukaona kumudzi iwo amene atipatsa moyo, nanga ife ana kodi timakhala nawo mtima wothokoza Mulungu kuti adatipatsa makolo? Mwina ena ati ndi single parent, mwina ena anatsogola, mwina ena tili nawo onse makolo athu awiri, mtima tili nawo wothokoza. Nanga ife makolo tinawo mtima wothokoza Mulungu chifukwa cha mphatso imene Mulungu adatipatsa? Kapena nafenso timangoti zimayenera? Mawu kuti Paulo akuthokoza chifukwa cha chikhulupiriro cha Akhristu aku a Efeso ayenera kutibaya mu mtima, chifukwa lero nthawi zina zimene tikuona tikukumana nazo nzonena kuti anthu ena akamapita patsogolo mchikhulupiriro chawo, mitima yasanje, jealous, kaduka imakulaso. Tilipo anthu ena amene sitimakondwa anzathu akamalimba, akamakula, akamakhwima mchikhulupiriro. Sitimakondwera kuti ena ake akuchita bwino pa chikhulupiriro chawo. Timafuna tipeze njira zoti tiwakole mpaka tiwagwetse, tiwanyazitse mpaka abwerere mbuyo. Kodi chimenecho ndi Chikhristu? Kuti umene undi mtima kapena moyo umene Ambuye Yesu Khristu adatipatsa? Ayi. Tikawaona Ambuye Yesu moyo wawo mmene mujatu amadzutsa Lazalo, ngati ndikukumbukira bwino, adamba ndi kuthokoza Mulungu kuti Ambuye mumandimvera. Komanso tikaona pemphero la Atate athu tibamba tambwezera kaye Mulungu kumthokoza chifukwa cha zimene iyeyo ali, pemphero limene Ambuye Yesu Khristu adatiphunzitsa kuthokoza. Koma tisonse kuti kuthokoza ndi udindo. Pamene mwachitsanzo kuthokoza Mulungu kunena kuti adatipatsa dziko labwino, dziko la Malawi. Pamene tikuthokoza Mulungu adatiyambitsira mpingo Eklezia Katolika, Ambuye Yesu timene tikuwathokoza. Pa nthawi yomwe kuthokoza kumene kuchobwera ndi responsibility. Sitingana kuti tikumthokoza Mulungu chifukwa cha chilengedwe cha dziko, monga Papa Francis adanena za Laudato Si Mi Signore. Tikumthokoza Mulungu chifukwa cha Mother Earth. Komatu tikamayenda m'misewu mutu, komatu nkhalango tuzikuta, komatu tumakala atu ponse. Ena nkumanena kuti nanga si way of living, mtengo mudadzala ndi kukhala kuti way of living. Ndi njira yokha imene mungakhala nakuna kuti mpange any living. Komanso mwete tikaonesa kuseri kwa anthu amene timati akugulitsa makala kuti mwene tiona kuti kuseri kwake kwenikweniko kuli the rich, famous and pompous. Mwina anthu amene amasenza makala aja ndi nyambo chabe, pamene eni aka zinthuzo ndi anthu olemera, andalama, amphamvu, otchuka. So tikamakamba za kuthokoza Mulungu, thanking God, monga amene Paulo akuthokoza chifukwa cha chipembedzo kapena chikhulupiriro cha Akhristu aku a Efeso, tikumbukirenso kuti pothokozapo we have a responsibility.
talandira minerals kuchokera mu dziko la Malawi, timuthokoze Mulungu. Koma nthawi ndi udindo kuti ma minerals tisamangomva kuti ati chitruck chanyamuka ati akayesa, koma tikuyesa atu zinthu mpaka 15 years. Ndalama atu akutenga 15, umati tukayesa. Chonsecho kuseri kumanga ndanena kuli the powerful, the rich and the famous. Ayi. Tikuyenera ife kumbuka kunena kuti tithokoze Mulungu chifukwa cha zimene amatipatsa, chifukwa cha anthu anzathu amene tili nawo, komanso tiwathokoze Ambuye Mulungu pochita zinthu zabwino. Muthenga wathu wabwino uja Ambuye Yesu akamba zonena kuti tikamakhala ngati anthu tikuyenera kumamuthokoza Mulungu pa zimene adatichitira. Tisamamunyazitse Mulungu. Muthenga wabwino uja kutikumbutsa kuti Ambuye Yesu akunena kuti wondivomereza pamaso pa Atate anga, inenso ndidzamuvomereza. Wondikana, inenso ndidzamukana. Ine mawu amene amandichititsa mantha. Poyamba ndinakuna kuti Paulo oyera akuthokoza. Komanso poyamba kapena kachikena ife sitinakuthokoza Mulungu chifukwa cha Ambuye Yesu Khristu. Koma kujanana kuti pothokoza timakhalanso ndi udindo. Pamene tithokoza kunena kuti Ambuye Yesu adabwera pa dziko lapansi pano ndi Mulungu wathu. Watisandutsa zolengedwa zake, ana opeza a Mulungu, adopted children. Tikuyenera kuzindikira kunena kuti akamati kumukana kapena kumvomera Ambuye Yesu Khristu nkuchita chani? Kumukana kapena kumvomera Ambuye Yesu tusinkhani yongo lankhula khona kuti ine Ambuye Yesu sindikumudziwa. Tilipo anthu ena amene tikhoza kuona kuti Ambuye Yesu timamudziwa ndipo tikhoza machita zinthu zambiri m'dzina lake koma Yesu sitidakumane naye. Ndi zotheka kulankhula za Ambuye Yesu tisadakumane naye, kunena za Yesu Khristu tisakumudziwa. Mwayiwala pena Ambuye Yesu adanena kuna kuti tizikana kuti ayi koma kuti tinkalalika m'dzina lanu alayi sindiuza kumene mukuchokera. Mawu amene afuna kunena kuchana Ambuye Yesu Khristu lero. Kuti tikamakamba zoona pothokoza Mulungu timve mawu ake, ndipo tikawamva tiwagwiritse ntchito, ndipo tisinthe kachitidwe ka zinthu kambirimbiri. Kumeneko ndiye kuthokoza Mulungu. Kumeneko ndiye kumvomera Ambuye Yesu Khristu. Ngati ndidavomera kuti ndine Mkhristu, dzina langa laulemu, ndiye chimene Khristu chimanena, kumeneko ndiye kumvomera Ambuye Yesu Khristu. Kumukana Ambuye Yesu Khristu ndikukhala moyo umene uli contradictory. Kunena kuti ndimayankhula izi koma ndikuchita zina. Tikalende kuti tikumukana Ambuye Yesu Khristu. Kumuvomera Ambuye Yesu Khristu ndikuchita zimene iye adatiphunzitsa, ndikuchita zimene iye amafuna, ndikuchita zimene iye amatilamula, ndikuchita zimene iye amatipempha. Kumeneko ndiye kumumvera Yesu Khristu. Tikamuvomereza adzativomereza. Taganizani kuti Ambuye Yesu atati akatikana, Mulungu kukana ukaloweraso kuti. Ndiye tikamachita tikamakhala ntchito zathu zonse, tiyeni tikumbukire chimene tili ngati Khristu. Tivomere chimene tili ngati Khristu. Tikavomera ndi kuchita zimene tili ngati Khristu, ndiye kuti kumuvomereza Ambuye Yesu. Koma tikapanda kuchita, tikamamunyoza Mulungu chifukwa cha makhalidwe athu ndi moyo wathu, ndiye kuti talephera kumuvomera Ambuye Yesu Khristu. Lero so nditsikunena kuti alese mwa ife ayenera kuziganizira. Lero ndi Loweruka, pamene timalemekezanso amayi athu, amayi Maria. Amayi Maria pamene amenena kuti inde, adatanthauza kuti inde. Ifenso ngati Khristu kamanena kuti inde, tidzitanthauza inde. Tikatero ndiye kuti Yesu Khristu kumvomereza. Tikatero kuti Yesu Khristu tikumumvera. Tikatero kuti tikuthandizana Yesu Khristu kufalitsa mthenga wabwino. Kodi inuyo mumathokoza? Kodi mumadziwa kuti kuthokoza ndi udindo? Kodi mumadziwa kuti pothokoza ndiye kuti kumumvomereza Yesu Khristu? Pothokoza tikuvomereza zimene Mulungu adatichitira natipatsa. Lero ndi tsiku lina kuti monga amayi Maria aja, amayi a Ambuye Yesu ndi amayi athu, ifenso tidziwa kuthokoza. Amayi Maria adanena mtima wanga uli kutamanda Ambuye, ndipo ndikulemekeza Mulungu mpulumutsi wanga.
ndipo amayi Mariya ajatu amati Ambuye Yesu akanena muti nditani kodi, amangouza anthu chimene akuwuzenicho muchite. Amamukhulupirira mwana wake, amamudziwa mwana wake, amamumvera mwana wake ngati mlengi wake yemwe. Lero tisinkhesinkhe mozama. Timathokoza Mulungu chifukwa cha dziko la Malawi, timathokoza Mulungu chifukwa cha makolo athu, timathokoza Mulungu chifukwa cha ana amene tili nawo, timathokoza Mulungu chifukwa cha mphatso ya nzeru, mphatso ya chuma, mphatso ya moyo wa thanzi. Kapena ndife ajagulu chete mangona kuti zimayenera kukhala chomwecho. Tipemphe unene wa mayi athu amayi Mariya atithandize kukhala anthu othokoza komanso omvera Yesu Khristu. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Jesus.